Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırımda koronavirustan elâk olğan daa bir insan qayd olundı. Amethan Sultanğa bağışlanğan memorial kompleksiniñ yaratıluv leyhasınıñ tafsilâtları. Qırımda çoq funktsional merkezleri raatlıq künleri de çalışıp başlaycaq. Endi qaç ariza qabul etilgen eken? Yekâne devlet imtiyazı ne vaqıt keçirilecek? Qırımda bu sene gaz ve elektroenergiyanıñ tarifleri yükselmeycek. Bu aqta qurucılıq saası boyunca toplaşuvda cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı bildirdi. Hatırlatamız, evel fiyatlar 8 fayızğa köterilecek, dep aytılğan edi. Уважаемые крымчане, значит, вчера нами было принято решение, я согласовал вчера с федеральным центром, с тем, что в этом году повышения тарифов на газ и на электроэнергию не будет. В этом году должны были на 8% увеличить стоимость ресурсно-снабжающих организаций, это электроэнергии и газа. Все это начнется со следующего года. Вся дорожная карта сдвигается полностью, все мероприятия на один год. Bu sene federal maqsatlı programmanıñ ve invest programmanıñ yüzden ziyade obyekti ekspluatatsiyağa kirsetilecek. Bu aqta Sergey Aksönov qurucılıq saası boyunca toplaşuvda haber etti. Leyhalarğa 450 milliard rublege yaqın para ayırıldı. Qurucılıq nasıl derecede olğanını ilk sefer onlayn şekilde közetmege mümkün olacaq. К одиннадцатому числу, к следующему совещанию, в том числе это все должно быть синхронизировано с муниципалитетами. Кроме того, что это все будет размещено на республиканском портале правительственном, соответственно, территориально в каждом муниципалитете на сайте администрации точно так же должна быть информация, уже обобщенная о тех объектах федеральной целевой, региональной адресной программы и самих муниципальных образований, которые реализуются на конкретной территории. Ну, то есть, чтобы по территориальному признаку там Симферопольский район мог зайти посмотреть, когда в конкретном населенном пункте будет построен детский сад, соответственно, или будет отремонтирована система водоснабжения, то есть и так далее, коллеги. Qırımda keçken sutka devamında koronavirus infektsiyasından daa bir adam elâk oldı. Altı insan hastalandı. Olar episi infektsion statsionarlarda bulunalar. Cumhuriyette yüksek azırlıq rejimi devam ete. Vaziyet nasıl olğanı aqta Muhammed Zekiryayev tarif etecek. Keçken sutka devamında cumhuriyetniñ laboratoriyalarında 1824 tedqiqat keçirildi. Şimdi Qırımda umumen alğanda 405 kişi koronavirus hastası olaraq qayd olundı. В обсерваторы за сутки было помещено 127 человек. Лица, пересекшие государственную границу, это 95 человек. Железнодорожным транспортом прибыло 10 человек, и в аэропорту 22 человека были помещены в условиях обсерватора. Qırımda soñki sutka devamında hastahanelerden 26 koronavirus hastası tedaviylenip evge qaytarıldı. Yarımadada yüksek azırlıq rejimi devam etmekte. Из 110 человек, остающихся на лечении, 5 пациентов находятся в тяжелом состоянии, 4 пациента в реанимации Симферопольской городской клинической больницы номер 7 и один пациент в Евпаторийской городской больнице. Tibbiy nezarette umumen 2753 insan buluna. Soñki sutka devamında böyle nezaretke 252 kişi alındı, 206 insan ise evge qaytarıldı. Из них под динамическим наблюдением на дому 1491 человек, в стационарах 223 человека, поступило 15, выписано 38. Statsionarlarda hastahaneden tış pnevmoniya diagnozınen 170 hasta buluna, üçü ağır alda. Observatorlardan evge 111 insan qayttı. Tibbiy hadimler er kesge muracaat etip, cemaat toplanğan yerlerde maskalar kiymege rica eteler. Fatime Seydametova, Muhammed Zekiryayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Rusiye Federatsiyasınıñ Anayasasına tüzetüvler kirsetilüvi boyunca rey berüv iyünniñ 25-inden iyülniñ birinece mümkün olacaq. Böyle qarar bütün memlekette koronavirus darqatıluvı sebebinden qabul etildi. Qırım Cumhuriyetinde rey berüv 1128 noqtada keçirilecek. Bundan da ğayrı, köybler, yani bülletenlerni oquğan mahsus tehnikiy kompleksler olacaq. Tüzetüvler aqqında öz fikirini Mobilnıy izbiratel adlı ilâve yardımınen evde de bildirmege mümkün olacaq. Главным вопросом, безусловно, является то, чтобы обеспечить защиту в силу вот тех эпидемиологических ситуаций, которые у нас еще все-таки по-прежнему остаются, избежать каких-либо всплесков заболеваний. Каждому голосующему будет выдана ручка, будет маска, будут перчатки. Это все, безусловно, будет предоставлено при входе на избирательный участок или там, где будет осуществляться голосование. Более того, будет также замер температуры. Koronavirus hastalığı Anayasağa tüzetüvler kirsetilüvi boyunca rey berüvge nasıl tesir etecek? Bugün bunı ekspertler online konferentsiya çerçivesinde muzakere ettiler. Tsentrizbirkom rey berüv müddetini kenişletti ve adamlar öz seçimini olarğa oñaytlı yerde yapmaları mümkün. И сейчас мы, выходя из карантина, сразу возвращаемся в политику не в диванную, а в реальную, там, где с помощью своего голоса, участия либо ногами, да, либо э, вариант еще электронного голосования существует, мы тоже можем принять в политической жизни страны. И, э, как мне кажется, вот такое вот резкое решение – это правильное решение. Ekspertlerniñ laflarına köre, iştirakçiler öz sesini online şekilde devlet hızmeti saytında bere bilecekler. Я считаю, что возможность онлайн-голосования повышает эту долю людей молодого возраста, которые могут проявить себя, свою политическую активность. Потому что Aluştada yaqın Demirci köyünde 40-qa yaqın adam topraq meselesine oğradılar. Adamlar 2016 senesi iş adamından topraq damartalarını satın alğan ediler. Gaz, ışıq, suv keçirdiler, yollar qurdılar. Kimerleri atta evler qurıp başladılar. Amma birden prokuraturadan qarşı davalar kelip başladı. Emiş, damartalar qanunsız satın alınğan. Amma nezaret etici idareniñ areketleri topraq saipleriniñ suallerini doğura. Çünki bu areketlerden evel prokuratura şekli aktlar tizdi. Bu meseleniñ çezilüvinde yardım sorap adamlar Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekke muracaat ettiler. Уже дал поручение помощникам подготовить э, обращение в Генеральную прокуратуру. Считаю, что э, в данном случае интересы людей нарушены. Telekanalımız bu vaqialarnı nezaret etecek. Rusiye Federatsiyasınıñ akimiyeti ava limanlarına subsidiyalarnıñ berilüv qaidelerini tasdıqladı. Ayırılğan maliye vastalarınıñ neticesi toqtavsız iş ve hadimlerniñ sayısını saqlap qaluv olmalı. Aqmescit ava limanınıñ matbuat hızmeti qayd etkeni kibi, 2020 senesiniñ mayıs ayında yolcular aqımı keçken seneniñ aynı bu devrine nisbeten 90 faizdan ziyade eksildi. Kubanda karantinni iyün 21-nece devam ettirdiler. Böyle qararnı Krasnodar vilâyetiniñ gubernatorı kurort mevsimi başlanğanı ve musafirler kelip başlanğanı sebebinden çıqardı. Bu künni Rospotrebnadzor idaresi de teklif etti. Umumen regionda COVID-19 hastalarınıñ sayısı eksile, amma mesafe tutmaq ve maska kiymek kerek. Yol patrul hızmetiniñ inspektorları sahte vesiqaları olğan aydavcını qayd ettiler. Er kişiniñ arabasını olar Aqmescit rayonında toqtattılar. Vesiqalar teşkerilgen vaqıt olar sahte olğanı belgilendi. Qanun bozucı aytqanına köre, o naqliyat idare etmek uquqından marum etilgen edi. Sahte vesiqalarını ise internet vastasınen satın aldı. Er kişi 30 biñ ruble para cezasını töley bile, em de 15 künlik memuriy şekilde apis etilmek mümkün. Ya da yüzden 200 saatkece mecburiy işlerge tayinlene bile. Bundan da ğayrı sahte vesiqalarınen qullanğanı sebebinden bozucığa qarşı cinaiy iş açılması mümkün. Bir aydan soñ yekâne devlet imtianları başlanacaq. İyül ayınıñ üçünden mezunlar coğrafiya, informatika ve edebiyat fenleri boyunca imtian tapşıracaqlar. Qırım talebeleriniñ azırlıqları nasıl keçe ve olar kiriş imtianlarını nasıl şaraitlerde tapşıracaqlar? Bu suallerniñ cevabı bizim levhamızda. Yekâne devlet imtianlarınıñ başlanmasına bir ay qalğanda er kün sayuvlı. Egizler Sabri ve Sabriye konspektlerini ögreneler ve formalarını ezberleyler. Ekisi de himiya fenini tapşıracaqlar, amma çeşit zenaatlarnı seçtiler. Sabriye ekim olmağa istey, Sabri ise veterinariya saasını seçti. O, ayvanlarnı tedaviylenecek. Их надо лечить, надо спасать жизни, хоть ну, они сами себе не помогут. Himiya feni boyunca imtian testlerden ve açıq dep adlanğan vazifelerinden ibaret. Olarğa tafsilâtlı cevap bermek kerek. Вторых данных нет, но сказано, что это кристаллическая соль. А соль это что? Это 100%, конечно. İmtianlarğa Sabri ve Sabriye beraber azırlanalar, bir-birine yardım etmege tırışalar. Мне легче дается биология и химия, а он лучше решает русский язык. Balalar imtianlarğa nasıl azırlanğanını olarnıñ sınıf reberi közete, o Sabri ve Sabriyeniñ babası ola. Abibulla Bekirov er bir mezunğa diqqat ayırmağa tırışa. Bu yıl mektepni onıñ 27 talebesi bitire. Как всегда, востребованные предметы – это общество, это биология. Это биология. Там вот общество у меня сдают 13 человек, биологию сдают 11 человек из класса. И остальные предметы, соответственно, поменьше. Qırım mezunları birinci imtianlarını iyülniñ üçünde tapşıracaqlar. Bu künü coğrafiya, edebiyat ve informatika fenleri boyunca YEGE keçecek. Bu sene kirsetilgen deñişmelerden biri rus tili ve matematika mecburiy tapşırılğan fenler sayılmay. Mezunlar tek aliy oquv yurtlarına kirmek içün kerekli imtianlarını tapşıralar. Ежегодно наша школа принимает выпускников 11 классов. С 2014 года мы участвуем в ЕГЭ. А здесь будет проходить сначала тренировочное мероприятие 25 и 26 июня. 6 июля начинается основная сессия, и два дня подряд будет проходить у нас русский язык. А в классе теперь осталось всего лишь 8 мест, а не 15, как было раз, раньше, и между ними у нас расстояние полтора метра. Bundan da ğayrı yuqarı azırlıq çareleri sebebinden YEGE keçirilgen vaqıt imtian noqtalarınıñ episi hadimleri maskalar ve qolçaqlar kiymek kerekler. Ведется большая работа и с главами администрации муниципальных образований, и с начальниками управлений, и с директорами школ по оснащению этих пунктов э, в соответствии с требованием Роспотребнадзора. У нас увеличивается аудиторный фонд, э, но в пределах того пункта, в котором дети сдают экзамен. Umumen bu sene yekâne devlet imtianlarını 11 biñ Qırım talebesi tapşıracaq. Elmaz Ablakimova, Ruslan Minayev, Ramazan Alivapov, ve Rafael Vahidov. Millet içün. Oktâbrniñ 25-nde Aqmescit şeeriniñ merkezinde Amethan Sultannıñ çoq beklenilgen abidesi taqdim etilecek. Tunç monumentniñ müellifi belli mimar Ayder Aliyev. Bizim televizion taqımımız ustanen körüşti, o qırımtatar şainini nasıl tasvir etkeni aqta Fatime Seydametova tarif ete. Uçucı forması, köküste eki yıldız ve qanatlar kibi qayalar. Belli qırımtatar mimarınıñ ustahanesinde onlarca eykeller arasında efsaneviy şahısnıñ, Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ obrazı birden közge körüne. Вот эти два объема, она, они создают аэродинамическое пространство, которое вот э, близкое к понятию полета, близкое э, к Аметхану Султану. И вот разноуровневый плинт, он говорит об адресности, что он с горной Алупки. Şimdi usta tamam uçucınıñ eykeli üzerinde çalışa. Bu yerde abideniñ em eskizi, em de onıñ iş modeli numayış etilgen. Подобные э, композиции делаются или в глине, или в пластилине. Вот, для того, чтобы можно было маневрировать, изменять, э, улучшать. Вот, поэтому здесь э, внутри каркас и пластилин, скульптурный пластилин. İş modelini istegen neticege ketirgence müellif onı gips malzemede tekrarlay. Tamam oña esaslanıp tunç eykelniñ büyük şekili yapılacaq. Бронза соответствует его деятельности как летчика, испытателя. Это связано все-таки воздух, металл там, это, но это ни, никак не камень. Mahsus bu malzemege köre pyedestal ve tögerek stilobat, yani abide yerleştirilecek meydançıq içün granit taşnıñ renkleri de seçildi. Черный гранит подпорной стенки, окаймляющий эту круглую форму, символизирует горечь утраты. Красный камень символизирует любовь народа к герою. И серый камень э, символизирует э, глубокое уважение к памяти героя. Ğururlı Amethan sanki öz vatandaşlarınıñ qarşısına kele. Komplekste uçucınıñ ömür yolu aqqında audiogid yerleştirilecek, çiçekler saçılacaq ve raatlıq zonası olacaq. Кроме того, э, будет выполнено э, ограждение всего этого участка, чтобы э, в будущем предотвратить заезд машин. И еще памятник в вечернее и ночное время предполагается освещать вот в этих вот местах. Bundan da ğayrı çerçivesindeki territoriya abadanlaştırılacaq. Skverniñ umumiy meydanlığı 1,5 biñ kvadrat metrden ziyadedir. Проезжая мимо памятника Ленина к этому месту, обратил внимание, насколько памятник Ленина большой. Я вам хочу сказать, что памятник Аметхан Султану будет соразмерный этому памятнику. Он около 5 метров вместе с постаментом. Поэтому эта конструкция такая, да, довольно масштабная в Крыму. Eykel meydannıñ er bir tarafından körünecek. Em de evelki yerge baqqanda yañı skverde kütleviy hatıra tedbirlerini keçirmege mümkün olacaq. И все люди, которые придут здесь э, почтить э, выдающегося нашего героя. Спокойно могут пройти в сквер, здесь присесть, переговорить, отдохнуть. Memorial kompleks içün ayırılğan yer Amethan Sultan adına meydanında, Mayakovskiy soqağınıñ oñ tarafında buluna. Leyha boyunca adam boyunda birinci eykel tamam bu yerde yerleşecek. Tantanalı açıluv efsaneviy uçucı doğğan künniñ 100 yıllığına, yani oktâbrniñ 25-ine planlaştırıldı. Qayd etmeli ki, eki defa qaramanıñ eykeli paytahtımıznıñ merkezinde Şan-şüret ve hatıra yılı devamında tiklenilecek. Fatime Seydametova, Rafael Vahidov, Millet içün. Endi Qırım sakinleri çoq funktsional merkezlerge balalarğa para ayırıluvı meselesi boyunca raatlıq künlerinde de muracaat ete bileler. Qayd olunmaq ve talon almaq içün çoq funktsional merkezniñ resmiy saytına kirmek mümkün. Bu künleri Qırımnıñ Moi dokumentı merkezleri tek bu hızmetni kösterecek. Nasıl vesiqalar kerek ve arizalar qaysı küngece qabul etilecegi aqta bizim mühbirlerimiz bile. Olga Moskvitina Moi dokumentı adlı çoq funktsional merkezinde balalarğa berilgen tazminatnı almaq içün ariza yaza. Tamam samoizolâtsiya devamında onıñ oğlu 16 yaşnı toldurdı. В электронной очереди получила электронный талончик, приехала, взяла с собой свой паспорт, паспорт ребенка, СНИЛСы. И вот я здесь. 16-18 yaşlı balalarğa bir kere berilgen tazminat içün arizalar qabul etilüvi iyünniñ birinde başlandı. Bugün bu eñ çoq soralğan hızmet olğanı sebebinden çoq funktsional merkeziniñ hadimleri arizalarnı aftada yedi kün qabul etecekler. Raatlıq künleri Qırımnıñ Moi dokumentı adlı merkezleri tek balalarğa berilgen tazminatlar boyunca çalışacaq. Evelden yazıluvnıñ talonları MFCniñ resmiy saytında elde etmege mümkün. Şimdi aynıñ birinci raatlıq künlerine yazılmağa mümkün. В среднем где-то планируем нагрузку пропустить через себя 20 тысяч человек за выходные. Планируем работать мы месяц в таком режиме, а там уже дальше будем принимать решения по поводу июля и августа. On biñlik tazminat 2002 senesi yanvarniñ birinden 2004 seneniñ mayısnıñ onunace doğğan er bir balağa berile. Bala mıtlaqa Rusiye grajdanı olmalı, mecburiy şart bala Qırımnıñ oquv müessiselerinde kündelik şekilde oqumaq kerek. Arizalarnıñ qabul oktâbrniñ birinece devam etecek. Elmaz Ablâkimova, Sevilâ Memetova, Vitaliy Golubev. Millet içün. Qırımtatar teatri Rusiye kününe bağışlanğan bayram kontsertine azırlanıp başladı. Aman-aman bütün icadiy kollektiv celp etildi. Programma 19 çıqıştan ibaret. Это и танцы, это и песни, это и стихотворения, которые прославляют нашу страну. Я так думаю, что это будет очень интересная программа для всех и жителей нашего полуострова, и для гостей нашего полуострова. Qırımtatar teatriniñ müdiri Mecide Melgaziyeva qayd etkenine köre, Rusiye kününe bağışlanğan tedbirni olar ilk sefer azırlaylar. Kontsert iyünniñ 12-sinde aqşam saat 8-de Millet telekanalınıñ efirinde kösterilecek. Qırım regionlarında teleradioprogramlar yayınlavında tehnologik teneffüsler planlaştırıla. İşler antenna-maçta inşaatlarında keçirilecek. Qırım malümat vezirliginiñ informatsion siyaset idaresi haber etkenine köre, Sudaqta yayınlav toqtatıluvı iyünniñ üçinden onuna qadar, Partenitte iyünniñ sekizinden on beşinece, Yañı Küçük köyde iyünniñ on beşinden on doquzınace ve Kezlevde iyünniñ on altısından yigirmi dörtünece olacaq. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.